Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Czy optymizm jest zaraźliwy? Sprawdźmy to. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, zapraszam w Krakowie w dniach 24-25 marca na spotkanie Invest Caps, gdzie będziemy mogli poznać się osobiście, porozmawiać, przybić piątkę i wymienić różnego rodzaju opinie. I oczywiście tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Czy optymizm jest zaraźliwy? Sprawdźmy to. Dzisiejsza sesja wygląda na to, że będzie typową na test sentymentu z powodu tego, że najważniejsze dane makroekonomiczne i wydarzenia, które będą miały miejsce w tym tygodniu, poznamy dopiero w piątek i będą to dane z rynku pracy ze Stanów Zjednoczonych. Natomiast dzisiejsza sesja dopiero o godzinie 16 będzie nam tutaj sprzyjała jakiejś podwyższonej zmienności z powodu publikacji danych makroekonomicznych o zamówieniach fabrycznych w Stanach Zjednoczonych, co widać w tle. Natomiast moim zdaniem, dlaczego tytuł tego wpisu jest taki, czy optymizm jest zaraźliwy i że dzisiejsza sesja będzie oznaczała sprawdzanie tej hipotezy w praktyce. Ze względu na to, co się wydarzyło w poprzednim tygodniu, czyli jak bardzo w bardzo dobrym stylu indeks Standard & Poor's dynamicznie wrócił nad poziom 4000 punktów, odbijając od średniej 200-sesyjnej na wykresie dziennym, odbijając także i potwierdzając przebitą wcześniej roczną linię trendu spadkowego, linii Bessy, a to moim zdaniem sygnalizuje, że rynek akcji ma ochotę na kontynuację tendencji wzrostowej. I to pomimo wielkich zagrożeń, czyli wzrostu rynkowych stóp procentowych znowu do poziomu nad 4% amerykańskich obligacji, a to wcześniej dawało tendencję do wyprzedaży, było pretekstem do pozbywania się akcji, do pozbywania się ryzyka. Natomiast jak widzimy tutaj w trzecim miesiącu 2023 roku już ten czynnik nie działa, nie ma już takiego niebezpieczeństwa. Rynek już zdyskontował prawdopodobnie stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych nawet na poziomie 5% i ciut wyżej, dlatego też nie widać negatywnego przełożenia się wzrostu rynkowych stóp procentowych na zachowanie amerykańskich akcji. I właśnie dzisiaj będziemy sprawdzać hipotezę w praktyce. Czy optymizm z Wall Street jest zaraźliwy i czy przełoży się na zachowanie rynków ryzyka, czy przełoży się na zachowanie indeksów giełdowych także w Polsce, więc przed nami moim zdaniem niezwykle interesująca sesja w Europie. Jak widzimy na wykresie indeksu DAX obroniło się wsparcie 15 300 punktów, a to było dopiero pierwsze wsparcie w całej serii potężnych wsparć, jako że z technicznego punktu widzenia indeks DAX nie był w stanie pokonać nawet najbliższego krótkoterminowego wsparcia. To jest to moim zdaniem wielkie zaproszenie do tego, żebyśmy wkrótce przetestowali maksima wszechczasów z dużą szansą na to, żeby były one pokonane. Do tych maksimów wszechczasów mamy jeszcze około 600-700 punktów, więc jest to do zrobienia nawet w perspektywie wygasania marcowych instrumentów pochodnych, czyli jest to naprawdę w zasięgu ręki już teraz. Także jestem bardzo ciekawy, czy dzisiaj podczas sesji w Niemczech uda się indeksowi DAX pokonać ostatnie maksima, wyjść na nowe tegoroczne maksima, ponieważ jeżeli tak, powinien się uruchomić w całej Europie popyt na ryzyko, jeszcze bardziej ryzyko powinno być kupowane, a to jest niezwykle także optymistyczna informacja dla giełdy papierów wartościowych w Warszawie. No i oczywiście w tej sytuacji patrzymy na indeks WIG20, który teoretycznie powinien spadać z powodu spadków euro-dolara, ale jak widzimy w ostatnich dniach zaczęła być widoczna relatywna siła warszawskiej giełdy papierów wartościowych i innych polskich aktywów względem tego, jak zachowywał się euro-dolar, a teraz, kiedy ryzyko na całym świecie jest kupowane, będziemy także sprawdzać w praktyce hipotezę o tym, że giełda papierów wartościowych w Warszawie także ożyje, wróci do tendencji wzrostowej, a takim ostatecznym dowodem byłoby to, gdyby były pokonane maksima z poprzedniego tygodnia i gdyby udało się wyjść górą z tego kilkutygodniowego kanału spadkowego, który jest widoczny na wykresie. Jeżeli tak się stanie,
Optymizm powinien doprowadzić nas wkrótce do ponownego testu maksimów całej fali wzrostowej, całej fali hossy i do średniej 200-sesyjnej, która przebiega w okolicach 1980 punktów. Myślę, że to jest scenariusz bazowy, dlatego też nastawiam się na to, że ten optymizm będzie zaraźliwy także dla polskich aktywów i będziemy świadkami ataku popytu na ryzyko także na polskich papierach. Dlaczego ten optymizm już jest zaraźliwe na całym świecie? Ponieważ zachowanie indeksów giełdowych w Azji, zwłaszcza indeksu Nikkei, oznacza, że rozpoczynamy nowy tydzień na tym rynku na luce wzrostowej, na wykresie tygodniowym. Jest ogromna szansa, że także linia Bessy, która jest widoczna na wykresie, będzie pokonana i indeksy giełdowe w Japonii utorują sobie drogę do ruchu w kierunku maksimów, które były ustanowione paręnaście miesięcy temu, parę kwartałów temu, i że będziemy świadkami nawrotu popytu na ryzyko także na aktywa związane z Azją, ponieważ ten optymizm widać także w Japonii, w tym wypadku w Chinach, w tym wypadku indeks Hang Seng tworzy dzisiaj bardzo ładną świecę i otwiera się także szansa i perspektywy do kontynuacji ruchu w górę, tego wzrostowego odbicia, które parę dni temu się pojawiło w formie dyskontowania niezwykle optymistycznych sygnałów płynących ze wskaźników PMI. Natomiast także moim zdaniem, jeżeli rozpatrujemy to, co się ma wydarzyć na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych, to kiedy widzimy taką dzienną świecę, bardzo ładną dzienną świecę na indeksie w Hongkongu, to myślę, że bardzo podobnie zachowa się warszawska giełda papierów wartościowych, ponieważ jest ogromna szansa, że będziemy świadkami ruchu w górę i utworzenia świecy bez większego górnego cienia. Moim zdaniem jest na to bardzo duża szansa, że tak się właśnie stanie w Warszawie podczas dzisiejszego dnia. Amerykańskie obligacje są cały czas w rejonie 4% i jak widzimy, te poziomy rynkowych stóp procentowych nie przeszkadzają indeksom giełdowym we wzrostach i być może jest to przygotowanie pod dane makroekonomiczne, które poznamy wkrótce, czyli jakie będą informacje z rynku pracy, jakie będą dane o inflacji, jakie będą decyzje banków centralnych i europejskiego, a zwłaszcza amerykańskiego o stopach procentowych. A jakie są implikowane stopy procentowe dzisiaj o poranku dla Stanów Zjednoczonych? Jak widzimy, tutaj niewiele się zmieniło dla Europy, dla strefy euro. Także tutaj niewiele się zmieniło. Natomiast są to cały czas poziomy zdecydowanie podwyższone, najwyższe od wielu nawet lat i jak widzimy, nie straszą one popytu na ryzyko. Euro-dolar utrzymuje się nad poziomem 1,06. Jeżeli popyt na ryzyko naprawdę w Warszawie chce zaatakować, to jeżeli zaobserwujemy kontynuację tendencji wzrostowej na euro-dolarze, to moim zdaniem możemy być świadkami nawet bardzo dynamicznych wzrostów na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych, ponieważ do tej układanki zachęcającej do popytu na ryzyko brakuje także teraz wzrostów euro-dolara i każde takie zachowanie będzie premiowane moim zdaniem optymizmem jeszcze nawet zwielokrotnionym na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych. Dolar-jen, na razie tutaj niewiele się dzieje, chociaż moim zdaniem ostatnie maksima stają się punktem odniesienia i także widzimy dość podwyższoną zmienność na parach związanych z funtem brytyjskim, ale wygląda na to, że świeca tygodniowa, którą widać na wykresie, znowu faworyzuje grę przeciwko funtowi brytyjskiemu. Tak rachunek prawdopodobieństwa moim zdaniem teraz ustawia ten rynek. Pary związane ze złotym 4,70 na euro złotym i 4,40 moim zdaniem cały czas jest w grze na poszczególnych parach związanych ze złotym i każdy spadek poniżej będzie zwiększał jeszcze bardziej szanse na to, że będziemy świadkami bardzo optymistycznych zachowań polskich aktywów, bo pamiętamy, że złoty to jest brama wejściowa do inwestowania na rynku krajowych aktywów. Zachowanie ceny złota tak jakby faworyzowało i perspektywy spadków rentowności i osłabienia amerykańskiego dolara. Jestem pod wrażeniem, że złoto tak dobrze się zachowuje i w fenomenalny sposób obroniło wsparcie $1810. Natomiast podobnie jak na rynku złotego, myślę, że cały czas w grze jest poziom $9000 na cenie miedzi.
Każdy powrót powyżej będzie moim zdaniem także zachętą, żeby popyt na ryzyko jeszcze bardziej atakował i myślę, że ten poziom będzie dzisiaj atakowany. Natomiast obserwujemy także ciekawe zmagania na cenie ropy naftowej. Tutaj najwięksi gracze rozważają różne zmiany w podaży i ropy naftowej i to prowadzi do ogromnej zmienności, bardzo dużej, podwyższonej zmienności i to pomimo tego, że jak widzimy na wykresie tygodniowym cały czas w rejonie $77 balansujemy, czyli w rejonie średniej 200-stosunkowej, ma to bardzo duże znaczenie. Ta konsolidacja jest widoczna już od końcówki poprzedniego roku i jest najwyższy czas, żebyśmy wkrótce zaobserwowali jakieś wybicie, bo taki nużący trend horyzontalny zwykle przynosi mocne wybicie i prawdopodobnie tak będzie i w tym roku. I jeżeli dodatkowo do tego wszystkiego zacznie rosnąć euro, zacznie rosnąć Bitcoin, który w takiej sytuacji zdyskontowałby ostatnie negatywne informacje, to przekrój analizy międzyrynkowej jednoznacznie sygnalizowałby, że popyt na ryzyko ma ochotę atakować i że ostatnie informacje jednoznacznie zachęcają do optymizmu. Ja osobiście uważam, że jest dzisiaj około 60-65% prawdopodobieństwa, że warszawska giełda papierów wartościowych zaliczy nie tylko dobre otwarcie, ale także dobrą sesję i polskie aktywa także zaliczą, a giełdy papierów wartościowych od Europy aż po Stany Zjednoczone także będą dzisiaj optymistyczne i że ten optymizm, który się pojawił w poprzednim tygodniu, będzie zaraźliwy i coś z tego faktycznie będzie. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji marcowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail poniżej, będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Zapraszam, zachęcam, życzę dzisiaj stopy zwrotu i miłego dnia.